Silas Keken deko wɔ dodo edɔmɔwɔna tɔxɛ ɖe ke wɔna ya ye nye etɔ̃lia yi ke le dzi vam le Akatsi-Kokpɔ me alo third graduation yi ke ele dzi vam le Akatsi-Kokpɔ me. Avenɔ TV miva be miakpɔ ale yi ke wɔna adze gɔme kple ale yi ke wɔwu nue ɖa. We will make it bigger and better. Ne tsitsima ele be wò nuwɔnawo nanɔ tsitsim ɖe dzi. Egbãtɔa míewɔ mewɔ nu tɔxɛ tɔxɛ tɔxɛ. Ta susu ma ta ko ŋue míele afi ya ɖo. Kple le wo wɔnɛ. Míegawɔna pastries. Pastries a ele evovovo me, meat pie, ehã pastry, chips kple tɔwo ke ama ne alɔri wɔ ke ŋutɔ ɖe kpe ba alɔri ne mete wɔ abe le ke egakatɔwo ne abe si kudo fia kpawo chips fia ɖe ŋkɔa va yi wo gana mi ŋutɔ mi wɔ wɔ lo tɔ ke na be o ke ga ya ko ma ye ma ta kpɔ wo na ya la mi wɔ ne silas case ne ne ŋutɔ business area ɖe wɔ sukua ɖe te ɖe ŋu ta akoma ɖo afi ma amewo ya kɔkɔ vovovo zãna to ne dze chisawo ne sukuviwo kpa ɖe mɔ to kɔ dzata na va so na madam kpɔ ale be mo hã na dze business bi ma kɔ ne economy yɛ sese la ema ɖo feeling too much o wɔn akɔ ɛsɛ na nɔ tsi o na kɔ ɖoɖoɖo kplɔ mi ye ba na floral art ale be na amewo sɔ ɖe ga bouquet eye wolé na ɖe asi alo papaya wokɔ nɔ ya kɔ bi fifia eto ale wofa hã ɖe mo papa me dama na nya be ayi flɔ na na wɔ ma no ne nya ta si ɖe papa me kɔ eya dodom papa nuwo katã fia o ale be ŋua asi ŋutɔ na nɔ asi ke kɔfɔ me nu ya me yɔ fia ye nye cake making, decoration and sugar craft, pastries and floral arts. Wo program si wo run mi le for now le Silas Cake and Deco. Ale be kpame fia me ene viwo li fifia akatsɛ wo ƒe ɖe keke zu akatsɛ bibibibi viwo vi me na mo zã me ado ŋukui ano zã me ɖe ŋutsuwo na no dzidzɔ tum na mo li o dzagba nɔ sɔtsi ŋgɔ wɔ sɔtsi ŋgɔ tsi atsi ŋgɔ le abe zã ma me wɔnɔ dzidzɔ tum na mo li o megadzi vi nɔ agblẽ na wo dzagba na register ɖe madam gbɔ ye na tete kɔ sue ɖe nenye sukudɔwɔwɔ wɔna kplɔ ɖe nyakpɔ adawo ɖe mo dzɔdzɔe dzi akpe na mi. Míayi ɖe introduction of the graduate ale DJ aɖe la ɖe mi ŋkpe koko nyɔ la fia me yiwo ke dodo ɖe dɔme eye mi wo kpɔ ke fia. Woe zɔ na mia katã. Míawoe zɔ ame yiwo tso dzidziƒe kple kpuiƒe be yewoava kpe asi ɖe mía ŋu be míawɔ wɔna ya wɔdɔʋutɔ kɔa míawoe zɔ. Megbɔna va enu xlẽ ge. Tso aleke Silas Cake and Decor afi wòdze gɔme tsoe, afi wòɖo fia kple afi ke mi yina. Mexlẽ ge ɖe yevu ƒe gbe me. Ne mewɔ vɔ ke MC agbe me vie ɖa. Míade gbe me na mi. Akpe. It's a great pleasure to welcome you all today to this auditorium and to all those joining us online from around the globe to celebrate our graduating students. To begin with, I thank the God Almighty and I thank the Akachi College of Education authorities for allowing us hold today's graduation ceremony in these magnificent settings. Mr. Chairman, management of Silas Cakes and Decor, the clergy, distinguished guests, all students, our talented graduates, ladies and gentlemen. Today marks a magnificent milestone in the journey of Silas Cake and Decor As we gather here to celebrate our third graduation ceremony, I am filled with immense pride and joy. This moment is a testament to the undying dedication of our students, the unwavering support of management, and the vision that started it all. From its humble beginning in Akachi, on the 10th of June 2020, Silas Cake and Decor has grown into a beacon of excellence in the fields of sugar craft, cakes, pastries, and outdoor events decor. We started with challenges aplenty, a scarcity of training facilities and bakery equipment tested our resolve. Yet, with sheer determination and unshakable commitment to our mission, we overcame every obstacle that stood in our way. Today, as I stand before you with a heart beaming with gratitude, I look back at how far we have come from those days, from those early days of scarcity, we have transformed into a school equipped with state-of-the-art decoration, training materials, and modern baking equipment. These resources have not only made teaching and learning more efficient, but has also infused an element of fun into every lesson. Our journey has been one of growth, learning, and nurturing. The success stories of our graduates stand as a testament to quality of education and training that Silas Cake and Decor provides. The weddings, birthdays, parties, and funeral decorations are sprung forth from our creative minds. Minds are a living legacy that will forever remind us of the impact we are making. As we celebrate the achievement of our third batch of students, we also look ahead into the future. Admissions are open for new students, and I am excited to welcome fresh minds into our creative family. With each passing year, Silas Cake and Decoration continue to revolve, innovating, and setting a new standard of excellence. To our graduating students, you are the embodiment of the school's mission. As you step out into the world, armed with your newfound knowledge and skills, remember you carry a piece of Silas with you. Keep pushing boundaries, exploring creativity, and making a mark in the industry. And to management, we say thank you for your unwavering dedication and hard work in shaping these creative minds. Your commitment to fostering a learning environment that is nurturing and inspiring is truly commendable. And to all those who have supported us on this journey, friends, families, and well-wishers, your encouragement has been a driving force behind our success. As we continue to grow, we hope we have you by our side cheering us on. Congratulations once again, and may your future be as bright and beautiful as the decorations you have crafted during your time here. Thank you. Merci. Akpe na mi. Praise God. Hallelujah. Life is a great teacher. Agbe nufiala nyui ɖe wònye. Hallelujah. Amen. If you are in this life of the living Nenye be nèle agbe ya mea, and you do not learn lessons in this ne life, mèsrɔ̃ nu le eme oa, then I beg to tell you that you are not on this earth of the ke medi living. be magblɔ na wo be mèle xexe ya me o. If you are on this earth Nenye be nèle xexe ya me, and you do not learn lessons from this ne life, mèsrɔ̃ nuwo le agbe ya me oa, then you are not on this earth. ke mèle xexe ya me o. But as we remain on this earth of the Gake living, zi ale si ke mi le xexe ya me, we should know and understand ele be míanya eye míasɔ gɔme be that life is a great teacher. agbe ya nufiala gã Not just a aɖe wònye. teacher. Menye nufiala ɖeɖe ko o. Great teacher for that matter. Nufiala gã. Hallelujah. Amen. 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 And this life Ye agbe ya teaches us that efia nu bena according to these 10 virgins, ku ɖe ɖetugbiviwo ke le aƒe ŋua, these 10 virgins, woame wo ya katã. life teaches us Agbe ya efia nu bena the person you befriend ame yi ke le dzɔxɔlɔ kplia is a contributing factor to whom you become tomorrow. eɖena dzesi ɖe ame yi ke nànya etsɔme ŋu. Let me say that again. Magagblɔe ake. Whoever you befriend today Ame yi ke le dzɔxɔlɔ kpli egbea is a contributing factor eɖena dzesi to determine afia who you become ame tomorrow. yi ke nàzu etsɔme. It affects your destiny either positively or negatively. Eɖena dzesi ɖe wò tsɔme nyuitɔ alo gbegblẽtɔe. It depends on whom you befriend. Eku ɖe ame yi ke le dzɔxɔlɔ kpli ŋuti. These 10 virgins, Ɖetugbiviwo ke le They want to meet aƒe woame wo ya, Jesus. wodzi be yewoado go Yesu. but the five who were wise, Gake woame atɔ̃ yi ke nye nua, they have extra oil. wokɔ ami bubu ɖe asi. Imagine Woawo susui ko. if one of those five who were foolish, Nenye be ame woame atɔ̃ yiwo ke wonye abunɛtɔwoa, if one of them nenye wo dometɔ ɖeka should also think like those other five ye hã ɖe wòasusu abe woame atɔ̃ yi ke nye nu enea, and follow their steps, eye wòzɔ kpli wo, don't you think that she will also be considered as those who are wise? Mebui be ye hã wɔ kpli be enye ame yi ke nye nua. Hallelujah. Amen. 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 The Bible says at the end of the story, Biblia be le ŋutinya ƒe nuwuƒea, those who were wise ame yiwo nye nua, and they have extra oil, ye ami bubu le wo sia. unfortunately for all of them, Dzɔgbevɔ̃etɔ na wo katã. the master whom they were to meet Aƒetɔ ya ko wòdze be woava do goa, delayed the time he's supposed to meet them. etsi megbe vie. Because of that, Ɖe nua ta, the foolish ones abunɛtɔwoa, exhausted their oil. woƒe amia vo. And those who were wise, Ye ame yiwo nye because nua, they have extra be oil, bubu le wo sia. even though the master delayed, Togbɔ be aƒetɔ tsi megbe vi ɖa, because of the extra oil they have, ɖe ami yi ke woku ɖe asi nua, they were able to meet him. wote ŋu va do goe. Those who were foolish, Ame yiwo ke wonye abunɛtɔwoa, the Bible says, Biblia be they approached the other five ones, the other wise ones, wozɔ ɖe ame yiwo ke wonye nu ŋuti and asked them of oil. ye wobia woƒe amia ɖe. No, Ao. we have only what will take us to where we are going. Nu yi ke le mía sia ye koe ate ŋu akplɔ ɖe asi. So if we should give you ours, Na nenye be mína míatɔ mia, it means we will be like you. efia be míava zu abe míawo ene. So the wise five virgins refused to give them Ta oil. nunyala woame atɔ̃ kpɔtɔea wogbe be yewoa. So the foolish virgins, Ta abunɛtɔ woame atɔ̃ they kpɔtɔea went to the town. woyi ɖe dua me. By the time they could get oil Kaka woadze amia, and come back woatrɔ gbɔa, and meet the master, woava do go aƒetɔa. they were gone. Wodzo xɔ. Life is a great teacher. Agbema nufiala gã aɖe wònye. To the graduates, Ame yiwo ke dodom fia. I want us to understand Medzi be míase gɔme be after you leave here today, eyi ke ne dzo fia gbea, whomever you befriend ame yi ke ne dze xɔlɔ̃ kpli in this life le xexe ya me. and after what you have learned, Ele nu yi ke mi srɔ̃ vɔ it's megbe a contributing factor aɖe dzesi to determine whom you become tomorrow. afia ame yi ke miava zu etsɔme. What our sister Madam Sela is doing, Nu yi ke mía dada sista Sela wɔwɔ ma, she is contributing to unemployment in our country. Ekpekpem ɖe dɔmanyɔnu me le míaƒe dukɔ me. Hallelujah. Amen. I was trying to check from the net the perception index of youth unemployment in the country today, and I realized that 2023 is about 5% Ema nɔ tsatsam le yaʋalawo dzi be edɔmanɔnyi me le xexea mea. In Ghana. Le dukɔ Ghana dukɔ ma enye mama ɖe 150. Hallelujah. Amen. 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 And today, if you go around to see our youth Ye egbe nenye be ne yie ne kpɔ míaƒe sɔhɛwoa who are unemployed, yiwo ke edɔ mele wo si oa, I think that perception is not even correct. Ma mesusui be tamebubu ma mede tutu. Hallelujah. Amen. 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 We all have ambition, Mía katã tamesusu le mía si like these 10 virgins. Abe ɖetugbiviawo yawo. For us to fulfill our ambitions, Be míaƒe tamesusu nava me. It's a matter of who we befriend. Eku ɖe ame yi ke mi dze xɔlɔ̃ kpli ŋuti. Let us befriend Jesus, Mi dze xɔlɔ̃ Yesu. And we will be able to hit our target. Kpakple zu be míaƒe tamesusu naɖo ŋuti hã. Let us pray. Míado gbe ɖa. Father, I thank you in the name of Jesus. I thank you for the life of the graduates, their families, and everybody gathering here. I thank you, Lord God, for the CEO of Silas Cake and Deco. I thank you for all the CEOs here today. I thank you for their life. I pray that in the name of Jesus, after today's graduation, they will never lack. Amen. After today's graduation, they will never say, "Had I known, I would have not been to this school." After today's graduation, they will never say, "Had I known, I wouldn't have done this course or learned this craft." But rather, they will continue to praise you, Lord God. Amen. I pray and I commit them into thy hands. I pray, Spirit of God, lead them. Amen. Thank you. kpekpem ɖe nanya be eku meli o. Ta ne mienya be yewodo ŋugbe na ame aɖe, mienya be yewodo ŋugbe na ame aɖe ye wòkɔ eƒe lãmeʋu yi ke nye ga ekɔ kpe ɖe ŋutiwòa, nakpɔ gbɔ be nu yi ke le teƒea yewoe. Dziwòlawo ne wonye nu tso eŋuti ɖe etsɔ ta elabe amegbetɔ ƒe nu yi ke ɖuna dze kple tadi hã egblẽna nu. Ne amea ʋuu ɖema, eɖem kɔkɔm ɖe dziwò. Eɖokui awɔ ge be wò srɔ̃ ƒe hã menyonyo ge o. Nu yiwo ke mewɔ kpɔ ye wòle akpa da ge ɖe asiwò be nèwɔ. Ke mía vi yiwo ke va nukpɔƒe afia sia, megagblɔm gadzilawo dzi tom ake be mídze gbagba míade dzesi mía viwo ƒe ŋutete. Nu yi ke nèkpɔ be yevi nyaa, ɖe mɔ nɛ be wòawɔe. Maɖe alo hiã asitsatsa ye hiã nɛ. Gake anyo be wòasrɔ̃ asiŋudɔ hafi anɔ tsia hã tsam. Elabena ge ɖe míaƒe madam ya ƒe dɔwɔƒea, eŋudadrawo le teƒea hafi dɔwɔna hã gayina dzi ɣesiaɣi. Ye ma míaƒe MC gblɔ, gbe sia gbe ne va yina, ekpɔ be wole busy nane wɔm kokoko. Nye hã gbaɖo gbɔ meto na afi ma gblɔ be leke egbe ko mebe mado na mi yi ko woblana chips aɖe nam. Ne ɖewo mele busy o ɖe nye me ɖe me chips akpɔ ga. Ta medzi be magblɔ be ne ede dzesi viwo ƒe ŋuʋãnyenye ye wòva asi ye be yeava tsa hã ɖe, kpɔ gbɔ be yede dɔ ɖe asi nɛ. Ne suku de ge wòala, ne de memie, ne nu yi ke wòbe yeava zua, wòava zu. Gake ne zikpui kpoe, vevietɔ nye nyɔnuviwo, míegblɔna be o ya ne va kpɔ ŋutsu aɖe ɖe koa, evɔ la kpae. Egbea ŋutsu geɖe fia ne nyɔnu me dɔ wɔm o, woƒe gbe coins ɖe eŋu o ye. Ɖewo selection wɔm. Ne woa nyɔnu yi ke wòa gbe sia gbe ko ga na, ko ga na. Woko teti ga na nɔ hã ne be medede mɔ o. Kaka nanya, ame bubu to fufu nɛ, eko biya da ɖe egbɔ. Ke nanya be woada asitɔtɔ, wɔ ame ma yi ke dzi adzɔ atoea, eda asitɔtɔ. Ta nyɔnuwo kura fia edze be woƒe alɔtsinu nasẽ elabe míekpɔm be ŋutsu geɖe megalɔlɔm be yeasrɔ̃ dɔ o. Mía vi ŋutsuvi yiwo ke dɔ srɔ̃ma, Mawu neyra mi. Mawu neyra mi elabe hafi ŋutsu nabɔbɔ ɖokui asrɔ̃ dɔa, enye ŋusese. Ta medzi be mía via nenye kpɔɖeŋu na mi. Vinyewo nye mefie ŋue kpɔ, ne menye number one ke number two. Eyi meva kpe wò dɔ srɔ̃ma, edzo dzi nam ŋutɔ. Ta ŋutsu yiwo katã le fia, ne etsi ne ɖe srɔ̃ ho dɔwɔɖuia mele asiwò o, yina va, yina va, yina va, eva tsi tome ne nyɔnuwo. Ŋutsu ɖe sia ɖe ne srɔ̃ dɔ, va srɔ̃ decoration, ŋutsuwoe da dzia ko nɔ katagbadzea dam. Ne esrɔ̃e ye wò kple srɔ̃wò ne va fie srɔ̃wòa, ne dɔ va kɔ, míeva wɔe, míexɔ kɔba vi aɖe kɔ, míawo hã míeɖu nu. Ta mekuku ɖem na mía vi ŋutsuwo vevietɔ be ne wodze gbagba woasrɔ̃ dɔ. Ewò dzila aɖe yi ke vi le akɔŋu nɔ gblɔ be ɖevi ya nesrɔ̃ dɔ. Nyitsɔ menɔ nya aɖe gblɔm be ɖevi aɖe do go JHS le gbɔnye. Mekpɔ be edzi be yeanɔ gbɔdome yim. Megblɔ nɛ be neva nɔ dɔ srɔ̃m. Ne eƒe result agbɔ, esuku yi ge. Eye wòwɔ nenema ne ɖevi ma srɔ̃ dɔ ma ye wòva yi suku ye edzilawo ƒe alɔme mesesẽm o hã. Edɔ ma ko ɖevi ma kɔkɔ gakpɔ ɖokui dzi ʋu keke ade suku ado go. Ta míe kuku ɖem be dzilawo, dzilawo, mikpe ɖe mía ŋu be ɖeviwoa woasrɔ̃ dɔ ye ɖeviawo hã ne wo nya gblɔm na mia, miɖo to miasi. Migabe yewoanɔ ŋu ɖom ne mia dzilawo o elabe woƒe vi mekɔ tɔ ɖe dzi be nekpɔ nyi ɖa o. Nu yi ke dziwòla anɔ teƒe ɖeka akpɔa, woanɔ tsatsam le datsi dzi hã mete kpɔ ge o. Ta mia dzilawoa, woawoe nye Mawu na mi. Nu sia nu yi ke wogblɔ no ye nekɔ dzi faa kɔ xɔea, yayra le eme elabe Biblia na míenya be míbu mía dzilawo kple susu be míanɔ agbe didie. Mawu neyra miaƒe nyasesewo. Akpe. Yayra ke nakpɔ tso me alo say it. Yòke nye akpe madam kple aƒedoa. Yayra ke nakpɔ tso me alo say it. Yòke nye akpe madam. I'm okay. forsake me. I can count on you when everyone fails me. You know the time to shower me with blessings, so I love you, my Jesus. Oh, love you, my Lord. Darling, darling, you are wonderful. You are wonderful, darling Jesus. Oh, my darling Jesus. Oh, my darling Jesus, you are wonderful. I love you so. I love you, Jesus. Oh, my darling Jesus, you are wonderful, Lord. Sun on this, yeah. I love you so, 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 so much, my Jesus. My darling Jesus, oh. Yeah. Darling Jesus, you know the value. Oh, darling Jesus, you are always on my case. Now you, they give me joy, they give me peace, they give me grace. So I thank you, my Jesus. Thank you, my Lord. You never leave me, you never forsake me. I can count on you when everyone fails me. You know the time to shower me with blessings, so I love you, my Jesus. Oh, love you, my Lord. Darling, darling, you are wonderful. You are wonderful, darling Jesus. Oh, my darling Jesus. Oh, my darling Jesus, you are wonderful. I love you so. I love you, Jesus. Oh, my darling Jesus, you are wonderful, Lord. Sun on this, yeah. I love you so, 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 so much, my Jesus. My darling Jesus, oh. Yeah. Darling Jesus, you know the value. Oh, darling Jesus, you are always on my case. Now you, they give me joy, they give me peace, they give me grace. So I thank you, my Jesus. Thank you, my Lord. Egba mekpɔ be tsitsi ɖe dzi va edɔwɔƒea. Ɖeviwo ƒe asi ŋu hã nya kpɔ nyuie fine. Ta mekpɔ be ele tɔxɛ. O ɖoko medzi be ma ade dzi ƒo na wo be edɔe nye ame. Eya ta míaƒe sɔhɛwo vevietɔe nye ŋutsuviawo. Ame yiwo ke eli dɔ ɖeke mele wo si ŋu o. Ame aɖewo do go JHS ko wotsi anyi ko hele kpɔdomia yiyim. Ame aɖewo le funu ɖe asi enu vovovowo wɔm le dzia. Ɖeko magblɔe na wo be edɔe nye ame. Ne wodze agbagba woaƒo wo ɖokuiwo ɖe dɔsɔsrɔ̃ yawo tɔgbi me be dɔwɔɖuia nanɔ wo si. Ne mía dzilawoa, medzi be ma ana woanya be ne wodze agbagba woahe wo viwo eye woakpɔ gbɔ be dɔwɔɖuia ke wo katã wo si. Egbeviwo megaŋusẽm o gakea ne míekɔ mawunya kplɔe koa enyonyo ge. Wodze agbagba woade wo viwo edɔme. Akpe. Miaƒe ŋkɔe nye Silas Cake and Decor. Ke mi egbea. Mía vi aɖewo ega edogo yi ke wova srɔ̃ dɔa egba ŋkeke ade be woado go le dɔ yi ke wova srɔ̃ me. Ta yi me ke ŋkeke adea program yi ke mi organize enye egbe ƒe ŋkeke nye third graduation le Silas Cake and Decor. Egba ƒe wɔna hã enɔ tɔxɛ abe leke mi gblɔe ne kɔ. Wɔna ɖo nɔ tɔxɛ ame yi ke va hã wo ŋutɔ kpe dzesi be egba ƒe wɔna enɔ tɔxɛ eye amewo gadzi be etsɔ etsɔ ƒe ŋkekea míagagbɔ míagawɔ the same program míaga host ya ke. Ke medo go edo dzidzɔ nam be nye hã mete ŋuti va afia va kpɔ nane tɔxɛ aɖe kɔkɔ gatu ɖokuinye ɖo. Enua nyo ale gbegbe. Togbɔ be nyemekpɔ va ɖo aƒeme hã haɖe ko hã edzi aɖe le nye dzɔm elabe mɔkpɔkpɔ li nam be megawɔ ge gã wu le yi ke mele tsã ta enye dzidzɔ gã aɖe nam ŋutɔ. Nye ŋkɔ nye Selasi Fianu, dɔtɔ na Silas Cake and Decor. Míaƒe dɔwɔƒea alo sukua, nu yiwo ke míefiana woe nye cake making, decor in sugar crafts, pastries and floral art. Floral art ye nye decor. Míefiana enu ɖeviwo, míexɔna ɖeviwo, míetraina wo. Enusɔsrɔ̃ ma míesrɔ̃na míefiana wo nu dzinu amade. Le dzinu amade megbea ke a graduate. Míaƒe taɖodzinue nye be mía afia dɔ sɔhɛwo, menye sɔhɛwo ɖeɖe hã o, ame yawo ke o, edɔ ɖeke mele wo si o. Míedzi be míafia nu wo be dɔwɔɖui nanɔ hã wo si. Eye in the next 2 years a, míedzi míawɔe wòanye suku koŋ because le míaƒe Volta Region afi ya woa, suku yiwo ƒe ɖeke meli o ke dza eyi ɖe ege kple nuto vovovowo me hafi nava kpɔe. Ita míedzi be mía ana suku ya nava Akatsi wɔ keke ta be amewo natsɔ adzɔge ava míawo míagbɔ va srɔ̃e. Enu ye ne edze gɔme ko elabena xɔ tsitsi ɖe edzi. Egbãtɔ míwɔe, evelia hã míwɔe ke etɔ̃lia mekpɔ be ele tɔxɛ eye ɖoɖowo hã wole tɔxɛ. Yi ke le míawo míagbɔ míwɔe nenye be ega meli o. Ta wònye míaƒe taɖodzinue nye be míafia nu dɔ sɔhɛwo ta. Míwɔe ale gbegbe be ne ega katã mele asiwò hã, míexɔnɛ suesuesuesuesue. Aleke ko wo ŋutɔ ne be yeaxi kɔ de dziwò kɔ. Míenɔ xɔm le dzinu ade ma me ʋuu ke dzinu ade ma wu ko ke exi hã vɔ. Ke nye kpekpeɖeŋu yi ke le mía si míewɔna na míaƒe nusrɔ̃lawo. Edɔ ya ŋutsuwo koŋ wònyo na because enye dziƒodede kple tukaɖadɔ ta enyo na ŋutsuwo awu nyɔnuwo gɔ̃ hã. Ta sɔhɛ ŋutsu yi ke le nye kpɔm fifi lae eye edɔ ɖeke mele asiwò ŋu oa, ke ʋu du nava ne nava ge ɖe dɔ ya me elabe amewo lɔ̃na be yewoayɔ ŋutsuwo wu nyɔnuwo gɔ̃ hã. Nye ŋkɔe nye Selom Xɔgli, Fast Function Manager. Metɔna nu, metɔna mɔ, metɔna nyɔnu kple ŋutsu ƒe nu. Edɔ fiafia kple dɔsɔsrɔ̃a enye nu nyui aɖe. Mesrɔ̃ dɔ le Master Zimbo Thomas Klutse gbɔ. Yagbɔe mesrɔ̃ dɔ le. Ewɔe be nye hã mekpɔ dɔ eye me nu ɖum hã. Nu teƒe megava kpɔ fi ya gbaa enye nu yi ke dze atsyɔ ŋutɔ. Nye sista ye nye ame ya ke ene wo graduation ne ame yiwo ke dodom fia. Tɔtɔlie nyea. Gbãtɔe mekpɔ meʋuʋum o gake tɔtɔlia mekpɔ fia eʋuʋum paa. Anyo be míana mía nɔviwo nava srɔ̃ dɔ eyi ke be dɔwɔɖua nanɔ mía si kple susu be efi kple gbɔdomenɔnɔa eŋu natsi aɖiɖi vie ke. Aɖaŋu yi ke li maɖo ne míatɔ sɔhɛawo eyiwo ke nye ŋutsua togbɔ be eva wɔ be ega megava le xexea me ne míade woade mía nɔviwo dɔme o gake aɖaŋu yi ke li maɖo ne wo nye be nenye be wokpɔ be aɖa susu aɖe le ye si ne dɔsɔsrɔ̃a ne woge ɖe mía dzi eye woagblɔe kpli mí. Menye be míaxɔ ga le wo si ko ko afia dɔ wo. Ne va ye wònye be ne ko dzime wòle lãme na wo be yeasrɔ̃ dɔ alo yeasrɔ̃ asiŋdɔ aɖe kokokoa, mevava ge mía gbɔ eyi ke be míali no vevie be. Xefe xefe ko. Míawo ma ɖoa dzimekɔkɔ faa li míefana míefiana dɔ me eye ke míexɔna ga ɖeke o. A a axɔ fri no dɔmekɔkɔetɔ. Silas Cake and Decoration nye suku aɖe yi ke woƒo nu tso ŋu be dɔsɔsrɔ̃wo li abe ha woame atɔ̃ to dzi hã ene eye wona míenya nu tso wo ŋu. Eye míeyi exhibition míawo katã míekpɔe be enu me wodze tso gɔmedzedzea va se ɖe nuwuwu. Míekpɔ míaƒe dɔsrɔ̃viwo yi ke wova zu dɔnyalawo fia le wo ɖokui sia wozɔ le atsyɔ̃ɖoɖo nyui aɖe me ale be wova nɔ woƒe zikpuiawo dzi yi ke fia be woxɔ hehe nyui aɖe. Wozɔ azɔli abe ale mízɔnɛ ene ɖe ɖoɖoa nu. Afi ya wonɔ hã edzɔ atsyɔ̃ ne wo ŋutɔ wokpɔe ko nanya be o ɖeviawo srɔ̃ dɔ eye egbea hã wo hã woxɔ hehe le wo ɖokui si. CEO alo dɔtɔ yi ke ganye edɔɖola yi ke míeyɔ be founder ne Silas Cake and Decoration Institute a, eƒo nu geɖe na mí tso eƒe dɔ ƒe gɔmedzedzea me. Ena míenya be gɔmedzedzea mele bɔbɔe o eye enu gɔmedzedzea ɖeko sesẽna gake ne Mawu ƒe asi le eme koa, nu sia nu adze fia to, adze ga to. Egbea míekpɔe be tsitsi nyo gage ɖe eme eye meka ɖe edzi be ƒe ya gbɔ nene mígava hã ao ya ke ya gato vovo kura wu xeye mígakpɔ gbã. Metsɔ mɔnukpɔkpɔ ya togbɔ be menye akpedaƒe meva o hã made akpe nɛ be nu yewoa menya wɔna o. Enya kpɔkpɔ gake menya wɔwɔ. Edze gbagba wòɖo nu ya nɔ va xɔ zikpui wòhe tsitsim le akatsi nutome. Madam, mede akpe gã aɖe nɔ. Míaƒe apostol ɖeka le mía dome yi ke nye apostol Bromford ameɖoɖa. Eye menye ɖeko vɔ abe mawunyagblɔla o, eva abe zimenɔlawo ƒe kpeɖeŋutɔ ene. Egblɔ mawunya na mí. Efia nu geɖe mí. Eƒe nufiafia menya dɔsrɔ̃viwo xɔ vovo gbɔa gbɔ ko yi o. Eƒo nu na anyinɔƒea katã eye wòɖo aɖaŋu na mí be ame yi ke nèzɔ kplia aƒo nu tso ame yi ƒomevi nènye ŋu. Meka ɖe edzi be aɖaŋuɖoɖo ma awɔ dɔ le ame sia ame ƒe agbe me be ŋgɔgbeyiyi nava. Madam Aguze Patricia ƒo nu geɖe eye wòɖo aɖaŋu na anyinɔƒea, eɖo aɖaŋu na ame sia ame kple susu be agbea me nadze edzi na míawo katã. Míegakpɔ nu geɖewo eye nu geɖewo abe exhibition. Nenye be exhibition afia be ɖeɖefia. Nu yiwo katã wosrɔ̃ le madam gbɔ koa, woɖi fia mí egbea eye míekpɔ ŋudzedze nyui aɖe le woƒe nuwɔnawo ŋu. Nyemate ŋu ada mɔƒonu aɖe nenye be nyemeɖo aɖaŋu vi aɖe na vinyeawo o. Nenye be woƒe ŋkua nɔ dzia, eƒe gbãtɔ mídze nuya gɔmea, megblɔ na wo be meɖe kuku na wo be ame aɖeke megasrɔ̃ dɔ ya vɔ ko wòava nɔ nu dzram le asime o. Elabe ɖe nèsrɔ̃ dɔ be hã yeaɖo dɔwɔƒe afia amewo be amewo nayi ŋgɔgbe. Ta mele koko ƒom na wo be egbea yewo nɔ anyi fia míle kpɔkpɔm alea, ne ƒe trɔ makpɔ oa, ame sia ame naɖo dɔwɔƒe. Dɔwɔviwo nasugbɔ ɖe wo si be ŋgɔgbeyiyi nava. Azɔ meɖe kuku matrɔ mo ɖe mía tɔwo dɔfialawo gbɔ. Eya míeyɔe be appeal alo kukuɖeɖe gã. Ele vevie be míaɖo association alo habɔbɔ yi ke akplɔ mía yi ŋgɔgbe. Ne èlé ŋku ɖe dɔ ɖe sia ɖe ŋua, ɖawɔlawo hã habɔbɔ le wo si, awutɔla hã habɔbɔ le wo si. Habɔbɔe nana ge be míawɔ ɖeka elabe wona míenya be ɖekawɔwɔ me ŋusẽ le. Ta mele kuku ɖem na wo be míaƒo ƒu abe ha ɖeka ene, be míadzi ha ɖeka, míaƒe gbe nanye ɖeka. Nyemeva akpe da ge o, gake matsɔ mɔnukpɔkpɔ ya made nye akpa suetɔ hafi akpedala nava loo. Mawu ŋutɔ nakplɔ mí míaƒe teƒewo nyuie. Amen. Matsɔ mɔnukpɔkpɔ ya made akpe na Avenor TV kple TV station siwo katã le afia. Nu yi ko magblɔ nye be dɔsɔsrɔ̃a ele vevie ŋutɔ. Fifia ale xexeme va trɔ edze be ame sia ame dɔ anɔ si. Hena ŋgɔgbe yiyi. Elabe nenye agbalẽ ɖeɖe ko ne kplɔ ɖo koa, enuwo va ƒo ɖem. Ke nu yi magblɔ nye be, ele vevie be ame sia ame nasrɔ̃ dɔ. Taflatse nye ŋutɔ mele afi ya, me nufiala ko menye o. Edɔ bubu hã gale asinye kpe ɖe ŋu megawɔna dɔ ya. Ta anyo be míaƒe ɖekakpui kple ɖetugbuiwo katã li ke asinudɔ aɖeke mele wo si ya. Ele vevie be woasrɔ̃ asinudɔ yi ke ana be woƒe tsɔme wòanyo wu ale wole egbea loo. Ke nu yi magagblɔ nye dua dza nye be enye míaƒe dɔdeasi be míakpe ɖe mía viwo ŋu elabe wo ɖeɖe womete wɔ ge o. Elabe ne míekpe ɖe wo ŋua, ke tsɔme nyuie anɔ wo si. Ne tsɔme nyuie le wo sia, ke tsɔme nyuie ma le avenɔ dukɔ hã si. Ne tsɔme nyuie le avenɔ dukɔ sia, ke Volta Region kple Ghana katã si tsɔ ma le loo. Ta matsɔ nukpɔkpɔ ya de akpe na mi be miawo va wɔ dɔ. Ne míegayɔ mi koa, miagage ɖe mía dzi loo. Akpe na mi, akpe na mi. Meda akpe na mi ɖe miaƒe enukpɔkpɔwo ta. Christopher Etche Amedegbe ye nye ŋkɔnye.